A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Maulana Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Syukur alhamdulillah, Allah mantong neubri umu panyang sehingga nibak malam nyoe tateumé ikot pengajian lagée biasa. Dan alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe cuba kheun seunambong daripada malam nyan, yaitu mantong tentang kelebihan seumiké. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahui olehmu bahwa sungguh pikir itu keluar daripadanya sembilan perkara. Jadi, neupeugah lé ulama, deungon tatem seumiké lé geutanyoe, maka di dalam seumiké nyan akan timoh sembilan boh peukara. Peukara nyang peurtama neupeugah lé ulama, deungon wab tatem seumiké nyan, maka akan timoh teumakot keupada Allah. Deungon tatem seumiké geutanyoe timoh rasa teumakot keupada Allah. Keutika bak tabayangkan geutanyoe udeb di alam donya, Allah nyang neubri umu panyang, Allah nyang neubri seuhat geutanyoe, ék tabeuet langkah, ék tabeuet jaroe, raseuki nyang geutanyoe pajoh milék daripada Allah. Badan nyang cukup seuhat dum ho ék tajak, itu adalah pemberian daripada Allah. Keutika tateupeue, keutika taingat, keutika taseumiké, sungguh pemberian Allah keupada geutanyoe manusia luar biasa, maka han layak geutanyoe untuk berbuat maksiat keupada Allah. Keutika dalam rahim geutanyoe umu 1, 2, 3 sampai 9, neuutus oleh Allah sidroe malaikat untuk neujaga rahim nyan, neujaga janin bayi nyang na dalam kandungan mak, sehingga geunab umu 9 buleuen lahé u luwa. Allah nyang jaga geutanyoe, Allah nyang peulihara geutanyoe. Maka keutika lahé u donya, sangat-sangat hana pantas geutanyoe peubuet buet nyang ingkar keupada Allah. Barô timoh pikeran nyan bila memang tatem seumiké. Maka bila tatem seumiké lé nyoe akan timoh rasa teumakot keupada Allah, karena bagi Allah memang azeueb na neuseudiakan, teutapi kasih sayang Allah keupada geutanyoe di ateueh daripada azab tersebut. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, deungon seubab tatem seumiké neupeugah lahé taubat. Lahé taubat. Keutika bak taduek tareunungkan umu lôn ka na 40 thon. Neupeugah oleh Nabi, bila manusia ka na umu 40 thon, ka geunab geutanyoe umu 40 thon, tapi gohlom na peurubahan. Keutika tabandingkan umu geutanyoe ka 40 thon, tapi mantong dalam maksiat keupada Allah, "Falyatajahhaz 'alan nar," maka bersiap-siaplah untuk menjadi penghuni neraka. Pakon oleh Nabi neupatok bak umu 40 thon? Karena manusia bila ka na umu 40 thon, maka akan timoh pikiran-pikiran nyang pikiran nyan dapat geutanyoe pakai untuk taamal di dunia dan di akhirat. Tapi meunyoe umu di yup 40 thon, biasa jih gohlom gét timang cara seumiké. Maka oleh Nabi neupeugah, ketika manusia ka na umu 40 thon, tapi gohlom cit meuubah. Meunyoe beureugon han tatem mita keubaikan, ka geunab umu 40 thon, mantong cit gohlom galak keupada keubaikan. Beureugon tanyoe hantom peunah taseumayang, ka neubi umu panyang troh 40 thon, tapi hana cit tauseuha untuk peubuet ibadah. Maka oleh karena nyan, ketika taseumiké, bila umu ka 40 thon, mohon kepada Allah untuk neubi hidayah, untuk neubi keumampuan beutatem taubat. Pajan timoh rasa ingin taubat? Bila tatem seumiké. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe yaitu deungon seubab tatem seumiké seumbahyang pada malam. Karena nyang peutrang kubu neupeugah oleh Nabi di antaranya seumbahyang tahajud. Tukang peutrang kubu oleh Nabi neupeugah yaitu tapeudong malam. Makna tapeudong malam, tapeubuet ibadah pada waktu malam. Nyan keuh nyan tukang peucahaya nyoe singoh di alam kubur. Dua boh keugelapan singoh di alam kubur neupeugah. Nyang peurtama gelapnya alam kubur, nyang keudua gelapnya hari kiamat. Tukang peutrang kubu itulah di antaranya seumbahyang tahajud. Tukang peutrang singoh di uroe kiamat di antaranya baca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an uroe-uroe. Oleh nyan, peubuet ibadah pada waktu malam. Maka bila tatem seumiké, insya Allah akan lahé dalam pikiran tanyoe nyang peurtama rasa teumakot keupada Allah, nyang keudua rasa ingin taubat, nyang keulhèe rasa ingin untuk tapeuudép malam deungon ibadah. Nyang keupeuet, ibadah. Gata peugah bunoe. Karena untuk untông geutanyoe udép di alam donya, sebagai beukal tawoe singoh uroe akhirat hana laén keucuali ibadah. Pangkai tawoe untuk maté, itulah ibadah. Nyang keupeuet, nyang keupeuet na lheueh. Nyang keulimong, qanaah. Dan nyang keunam, murah. Di antara sifeuet-sifeuet bagi geutanyoe nyang peureulèe tamiliki itulah rasa qanaah. Peue teuma qanaah? Hah? Qanaah, tidak terlalu cinta kepada duniawi. Kon memang han geubi peureulèe untuk tamita donya, silahkan. Tetapi jangan sebab geutanyoe ikuti dunia, tuwoe teuh kepada akhirat. Mita raseuki, silahkan mita. Tapi leubeh deungon sebab mita raseuki, tuwoe daripada tujuan nyang sebenarnya. Dan tujuan nyang sebenarnya itulah tujuan tanyoe tawoe keudeh u alam kubur. Mita raseuki beusunggoh-sunggoh. Teuma bila hana tamita, mungken trok. Memang sebahagian ulama na nyang peugah raseuki nyan dalam tanggungan Allah bila manusia mau bertakwa. Sebahagian ulama nyang laén pun neupeugah han mungken troh raseuki nyan bila hana ikhtiar. Peue makna ikhtiar? Usaha. Nyang peurtama, jalan troh raseuki, takwa. Nyang keudua, jalan troh raseuki, ikhtiar, usaha. Han mungken troh raseuki bila tanyoe hana takwa. Takwa pun hana akan troh raseuki nyang keudua meulalui usaha. Usaha han tatem, takwa pun tanyoe hana, ka kheueh ubé raseuki nyang ka geujanji dalam kandungan sagai. Ketika Imam Syafi'i neujak bak rumoh Imam Malik. Imam Malik nyan merupakan gurée dari Imam Syafi'i. Trohlah Imam Syafi'i bak rumoh Imam Malik. Troh keunan neukheun lé Imam Syafi'i teuntang salah saboh hadis Nabi nyang menyatakan bahwa rezeki nyan akan neutanggong oleh Allah, rezeki nyan akan neubi oleh Allah bila manusia nyan item takwa. Kheun Imam Syafi'i han sép deungon takwa. Tapi harus na jalan nyang keudua, itulah ikhtiar, usaha. Kheun Imam Syafi'i, hana suwah ikhtiar, nyang penting takwa. Ngon kheun Imam Malik. Neukheun lé Imam Malik, punca rezeki adalah takwa. Kheun Imam Syafi'i, kon takwa. Untuk troh rezeki harus ikhtiar, usaha. Meunyoe meunan ka beda pendapat dua. Padahai Imam Syafi'i murid dari Imam Malik. Imam Malik gurée, Imam Syafi'i murid. Ka beda dua. Khilaf. Sehingga singkat cerita tapeugah lheueh Bukon berdebatlah tapeugah tanpa ada kesimpulan, lakée izinlah oleh Imam Syafi'i. Dalam woe nyan oleh Imam Syafi'i teuingat geuh, pane mungken ngon takwa mantong troh rezeki, kan beuna usaha. Lagée tamsilan neupeugah oleh ulama, keutika cicém nyang ipo bak beungoh uroe, cicém ipo bak beungoh uroe, keutika iwoe seupôt, kumbong pruet. Kheun Imam Malik, karena takwanya sidroe manusia, rezeki akan troh. Kheun Imam Syafi'i, han meumada mantong deungon takwa bila hana ikhtiar. Pakon keutika neutamsilkan deungon saboh cicém nyang iteubiet bak watée beungoh, iwoe watée seupôt dalam keuadaan troe, andai kata hana iteubiet, mungken troe. Ha. Kheun Imam Malik, troe pakon? Karena Allah geugrak untuk teubiet. Beda dua. Artinya, teubiet nyan hanya sebagai perantara, tetapi untuk troe cicém nyan memang karena kehendak daripada Allah, kheun Imam Malik. Karena lagée cerita gunong, perang bak Gunong Uhud, nyang treun malaikat neubantu Nabi keutika Nabi muprang bak watée nyan, Nabi hanya 300 sekian droe pasukan, lawan deungon ureuëng kafé 1000 leubeh pasukan, meunang geutanyoe ureuëng Islam. 300 lawan 1000, sang-sang rak han mungken meunang ureuëng Islam. Sehingga bak watée nyan neubantulah oleh malaikat. Neubantu oleh malaikat. Bantuan daripada malaikat nyan hanya sebagai bentuk nak seunang ureuëng Islam. Walau han geubantu lé malaikat, memang ka keuheundak Allah akan meunang. Pakon cit geubantu? Untuk peuseunang umat Islam bak watée nyan. Nyoe tanyoe han mungken meunang. Bék taplueng, pakon? Malaikat neubantu geutanyoe. Oh, makin seumangat. Jadi, untuk sekedar seumangat. Tetapi keuheundak Allah, walau hana geubantu lé malaikat, teutap meunang. Saban cit lagée tamsilan cicém bunoe, adak hana iteubiet pun, bila Allah ka neukeuheundak, pasti troh rezeki. Nyan peundapat Imam Malik. Imam Syafi'i, oh, kon lagée nyan. Bila ikuwien keudroe indai rumoh lam umpung hana jak mita, troh rezeki, ha? Sampai dengan ketika neuwoe lé Imam Syafi'i dalam keadaan bimbang, dalam keadaan ragu bak watée nyan, deuh lah neukalon sidroe ureuëng teungoh geupeuék boh kurma. Boh kurma geuboh lam raga, geugrak-grak na, tapi hana meugerak. Hana geugrak. Sehingga oleh Imam Syafi'i neucok lah nyan raga nyan neubantu. Neugrak, neubantu neupeuduek ateueh keundaraan, neujak intat sampai troh keudeh u rumoh po boh kurma nyan. Ketika troh keudeh u rumoh, oleh po boh kurma, neucok nyan boh kurma, neuboh dalam keureutah, neujok Imam Syafi'i. Teuingat lé Imam Syafi'i, nyoe ka beutôi peundapat lôn, kheun Imam Syafi'i. Nyoe ka beutôi, nyoe meunyoe hana kubantu ureuëng nyoe, mungken geujak abéh. Meunyoe meunan sebagai rasa syukur, Dan nyang keudua sebagai beuntuk boh kurma, karena gét boh kurma lôn mé keu gurée nyang bacut. Jadi karena ulée Imam Syafi'i hana jadeh woe u rumoh, cok boh kurma nyan, mé lom keudeh bak gurée geuh, yaitu Imam Malik. Sambilan keuneuk peugah bahwa nyoe ka beutôi peundapat lôn. Troh keudeh bak rumoh Imam Malik, neukheun oleh Imam Syafi'i, "Keutika lôn woe bunoe meurumpok sidroe ureuëng teungoh geubeuôt-beuôt boh kurma ateueh keundaraan, han éh geubeuôt. Sehingga lôn bantulah beuôt oleh lôn troh keudeh u rumoh lôn jak intat. Lheueh troh keudeh u rumoh geubungkôh teuk boh kurma geujok keu lôn. Andai kata hana lôn beuôt boh kurma, ék mungken troh rezeki. Nyoe ka beutôi lôn." Kheun Imam Malik, "Memang haba gata beutôi. Tapi haba lôn peue hana salah. Teuh hana salah, ilôn nyoe pat kuduek keudroe kumeuzikir, nyoe pat taho dan kujak boh kurma gata tajak intat keu lôn." Geukheun lé Imam Malik, "Nyan ka hana kusaha sapeue ilôn, hana kuikhtiar sapeue, pih kuduek keudroe i rumoh, tapi gata jak intat keu lôn, pakon memang ka jatah rezeki lôn. Meunyoe meunan haba gata juga beutôi, haba lôn juga hana salah." Ka keuh meukhém-khém dua geuh antara murid deungon gurée, walau beda pendapat tapi tetap tersenyum. Tetap khém-khém ruméh-ruméh muka. Geutanyoe beuôk kadang beda pendapat ka hana paih lé teungku bulan. Padahai Imam Syafi'i ureuëng ulama cukup hayeue, Imam Malik pun ulama sangat hayeue. Meunyoe meunan kiban tacok keusimpulan bagi geutanyoe, bila posisi geutanyoe sebagai gurée, bék usaha, takwa lagée Imam Malik. Meunyoe posisi geutanyoe sebagai murid, yaitu Imam Syafi'i, usaha beusungguh. Toh teuma tacok peundapat, nyan keuh teugantung takalon droe teuh, nyoe ilôn sang nyoe gurée ya nyoe. Bak tapike-pike nyoe sang nyoe titel gurée. Nyoe meunan kiban? Di rumoh mantong bék jak tho. Ya intat eunteuk boh kurma igoe. Bak tapike droe teuh nyoe ilôn sang posisi murid. Meunyoe meunan, usaha. Kiban usaha peue-peue nyang jeuet, muka-muka berusaha peue nyang jeuet. Hu arak-arak u luwa, nyang penting na usaha. Teuma hana ureuëng bloe teungku beuki. Geuceritakan oleh ulama di dalam kisah-kisah ureuëng saleh. Jadi lé ureuëng nyan geujak mita raseuki bak saboh pajak lah tapeugah bak teumpat meukat, hana lé lapak. Óh nyang geujak hana lé, ka abéh teumpat ureuëng-ureuëng meukat duek. Maken geujak keudeh ujong, maken lapak ka lheueh awai cok lé ureuëng laén. Teutap geujak mita, geujak mita, geujak mita, hi keudeh bak ujong glé keudeh, barô meurumpok teumpat untuk geumeukat. Ureuëng meusidroe that. Pane ureuëng ma teumpat nyang na lewat nyang keu bui ngon manok inan. Ureuëng hana. Tapi inan geumeukat. Karena meunoe bak teumpat-teumpat nyang awai jih kana ureuëng meukat. Sehingga treb keu treb troh lah sidroe ureuëng. Keutika troh sidroe ureuëng, geutanyong, "Hai Teungku, pakon keunoe neujak meukat ureuëng meusidroe that?" Geukheun lé ureuëng nyang meukat nyan, "Ilôn hanya berusaha. Allah nyang bri rezeki. Dan lôn yakin, bila Allah neukeuheundak rezeki keu lôn, pasti troh. Bukankah malaikat Izrail tukang cabot nyawöng, walau duho nyang tajak, pat nyang taduek, ho nyang talôb geuteupat? Ék mungken malaikat Mikail tukang mé rezeki hana geuteupat lôn?" Geukheun lé ureuëng nyang saleh nyan, ureuëng nyang meukat, nyang ban ibarat nyang ban keuyakinan nyang luar biasa dalam mita rezeki. Oh bék lé, tukang intat rezeki tho. Malaikat Mikail, tukang hambo-hambo rezeki, tukang mé-mé rezeki. Malaikat peuncabot nyawöng geuteupat tanyoe ho nyang tajak. Malaikat Malik dan malaikat Mikail han geuteupat. Han mungken. Maka inanlah jeuet tacok saboh naseuhat bagi geutanyoe, andai kata memang rezeki memang ka lheueh neuteuntukan oleh Allah, insya Allah trok melalui dua boh cara. Cara nyang pertama, takwa beusunggoh. Cara nyang keudua, usaha beusunggoh. Toh teuma tacok dua boh nyan teungku, talhôh keudroe teuh. Meunyoe takalon droe teuh posisi gurée, bék mita rezeki éh mantong. Meunyoe takalon posisi droe teuh murid lagée Imam Syafi'i, mita rezeki, ikhtiar, usaha beusunggoh. Saboh lom kisah tapeugah. Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham, ureuëng nyang sangat sufi, ureuëng soleh luar biasa. Ketika bak watée nyan buet gobnyan meukat. Meukat bak watée nyan, sehingga ketika neuwoe daripada meukat, deuh neukalon cicém cidra. Deuh neukalon cicém, tapi cidra. Aki ka patah, sayeuep ka patah. Geukalon bak saboh teumpat cicém nyan nyang teungoh cidra nyan lam até Ibrahim bin Adham, nyoe lôn kalon teuntang keubeunaran Allah. Neupeugah lé Allah, bila memang ka neujanjikan rezeki, pasti akan trok, han meuleusét meubacut pih. Nyoe uroe nyoe lôn kalon ipat cicém ka patah aki, sayeuep pun ka hana lé. Bila memang ka lheueh geuteuntukan rezeki nyoe pasti trok. Jadi meuhana teuwoe-woe lé Ibrahim bin Adham geulueng geulhôh keunan bak cicém nyan geuneuk. Sabab hana manusia nyang udeb di donya, hana makhluk nyang udeb di donya hana rezeki, pasti na rezeki. Walau cacat sekalipun, walau buta, walau klo, geubri rezeki lé Allah. Meunyoe meunan geukalon teuk cicém nyang cidra nyan, geulueng geukalon. Tiba-tiba trohlah cicém raya. Cicém nyang sehat, aki sehat, kemudian sayeuep mantap, gagah luar biasa. Óh watée geukalon, rupa jih beutôi kheun Allah, bila memang rezeki ka geupeuteuntée, ka geuteuntukan, pasti akan trok. Meunyoe meunan ilôn nyoe hana lôn meukat lé. Ibarat tanyoe teupeugah nyoe lôn meukat putra miseue. Meukat eungkôt. Ban takalon igoe iduek duek mantong na lagée ureuëng nyang intat saka. Iduek duek mantong na lagée ureuëng nyang intat kacang ijo. Meunyoe meunan lôn hana kumeukat lé. Kheun Ibrahim bin Adham, nyoe ka seb uroe nyoe lôn meukat. Karena bila Allah ka neuteuntukan rezeki, pasti trok. Sehingga hana meukat lé oleh Ibrahim bin Adham, nyan ulama sufi nyang luar biasa. Sehingga trohlah cerita nyan bak Imam Hasan Asy-Syazili. Beliau pun merupakan ulama sufi. Ulama nyang cukup luar biasa, aulia Allah. Troh keudeh bak Imam Asy-Syazili. Beudôhlah Imam Asy-Syazili neujak bak Imam Ibrahim bin Adham. Troh keunan tanyong, "Wahai Ibrahim bin Adham, lôn deungoe-deungoe haba angén ba. I gata keudika takalon na saboh cicém nyang teungoh cacat bak watée nyan troh imé rezeki lé cicém nyang gagah, hana lé tajak mita rezeki, hana lé tajak useuha. Peue nyoe?" Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Beutôi, hana lé lôn jak meukat." Pakon hana lé tajak meukat? Bila Allah ka neuteuntukan rezeki, pasti troh. Geukheun lé Ibrahim bin Adham. Geujaweueb lé Imam Asy-Syazili, "Buka, lôn tanyong bak droeneuh, wahai Ibrahim bin Adham. Keudika neukalon bunoe oleh droeneuh cicém nyang cacat, aki patah, sayeuep patah, dan na neukalon saboh teuk cicém nyang cukup gagah, aki lagak, sayeuep mantap. Lôn tanyong bak droeneuh, wahai Ibrahim bin Adham, nyang toh neupiléh dua nyan? Peue neupiléh cicém nyang cacat, peue neupiléh cicém nyang gagah? Teugleueng nafah oleh Ibrahim bin Adham. Teukeupak teukeujot. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, wab ceurita nyan hana lé neujak meukat. Lôn tanyong bak droeneuh, peue neupiléh cicém nyang cacat, peue neupiléh cicém nyang gagah? Meunyoe neupiléh cicém nyang cacat, bék mita raseuki, duek i rumoh mantong, takwa mantong ka sép, kareuna bila Allah neuteuntukan raseuki, pasti trok. Teuma meunyoe neupiléh cicém nyang gagah, nyang cukup kha, nyang cukup lagak, nyang cukup indah, tukang mé raseuki keu gob. Teuh teupiléh dua boh nyan. Hana jawaban sapeue, teuriem teungam oleh Ibrahim bin Adham. Geukheun lé Imam Syazili, "Wahai Ibrahim bin Adham, jadilah kamu sebagai burung yang gagah. Yang gagah mita raseuki, lheueh meurumpok raseuki, bantu cicém cacat. Bék tapiléh lé gata tukang theun raseuki bak cicém gagah. Jadilah kamu sebagai cicém nyang gagah dan bék jeuet gata cicém nyang cacat. Cicém nyang cacat hanya bermodal theun-theun mantong, éh-éh mantong, bot-bot mantong, preh-preh raseuki. Tapi beujeuet gata sebagai cicém nyang gagah," neupeugah oleh Imam Asy-Syazili. Meunyoe meunan, mita raseuki dan nyang beusunggoh, walau kaya, alhamdulillah Allah nyang bri, maka bantu ureuëng nyang gasien, bantu ureuëng nyang peureulée geutanyoe bantu. Meunyoe meunan bagi geutanyoe bunoe keusimpulan jih, wab tatem seumiké akan lahé bagi geutanyoe, nyang peurtama rasa teumakot keupada Allah, nyang keudua rasa ingin taubat, nyang keulhée rasa ingin taneuk seumayang bak watée malam, nyang keupeuet ingin taneuk peubuet ibadah, nyang keulimong beuna rasa qanaah lé geutanyoe, dan nyang keunam beumurah. Beumurah. Nyoe bak murah nyoe nyang brat. Meunyoe taubat, oh, nyan mangat taubat, tinggai bloe jakrong sikrek, halkom sikrek, taubat, woe keupada Allah, lakée meuáh desya dan sebagainya. Oh, neupeugah bunoe beurasa teumakot keupada Allah, oh, teubayangkan kubu, mungkin meuhi teumakot langét. Oh, watée geupeugah teuntang taubat, lagée haba nyan cit mungkin akan mampu peubuet taubat, tapi oh, watée geuceukeut murah, ya, nyang ka meudoh-doh. Nyan nyang brat. Maka mudah-mudahan lagée haba bunoe. Meunyoe jeuet keu cicém cacat, peue pasai murah. Tapi meunyoe jeuet keu cicém gagah, murah. Pakon murah? Karena geutanyoe na pemberian daripada Allah. Meunyoe cicém cacat, teupeu that. Ho murah. Maka oleh karenanya, bila geutanyoe ingin beutaseumiké, beuna dapat sifat murah, nyang ketujoh beuna adab. Adab nyang keuh lagée biasa adab. Adab antara aneuk deungon ureuëng syik, adab antara murid deungon gurée, adab antara sesama manusia. Itulah. Karena bila manusia nyang dianggap droe bahwa hana sapeue na pih, nyang keuh nyan sebenar-benarnya manusia. Bila manusia kana dianggap sesuatu nyang na bak droe, itu bukanlah manusia. Karena seluruhnya yang bri kepada manusia adalah Allah. Bila dianggap droe hana sapeue na pih, nyang keuh nyan manusia. Ilôn malem hana, sopan hana, akhlak hana. Mana hana akhlak meunoe? Akhlak na, tapi hana, pokok hana sang-sang mantong tinggi akhlak gob. Geutanyoe adab na, tapi hana seberapa, mantong tinggi adab ureuëng laén. Geutanyoe mungkin na malem bacut, tapi hana seberapa, mantong malem ureuëng laén. Jadi, bila na dalam hati geutanyoe nyang adab-adab model lagée nyan, itulah hasil daripada seumiké. Bila ada seumiké, tanyoe akan timoh rasa adab. Kemudian yang kedelapan, merendahkan diri ataupun geukheun tawadhu'. Tawadhu', peureundah droe. Bék na rasa sifat takabur. Bék na rasa, bukon rasa ujub bagi geutanyoe. Dan yang kesembilan, menyucikan dirinya bagi tiap-tiap sesuatu. Maka hasil daripada sekalian itu oleh beberapa faedah yang amat banyak di dalam agama, dunianya, dan juga pikiran itu adalah milik daripada segala aulia dan segala ulama. Jadi bila ka tatem seumiké, lahé 10 boh peukara bunoe, 10 boh peukara nyan adalah peukara nyang teupuji, nyang iduek bak para nabi, nyang iduek bak para ureuëng-ureuëng nyang saleh. Maka mudah-mudahan lé geutanyoe, wab tatem seumiké, beutimoh rasa teumakot keupada Allah. Bila ka teumakot keupada Allah, tatem peubuet ibadah. Bila ka ingin taseumiké, akan timoh rasa taubat. Taubat dibuktikan geutanyoe tatem peubuet ibadah. Dan bila tatem seumiké, tanyoe akan lahé murah hati. Murah hati deungon dalil dan bukti tatem usaha. Meunyoe hana usaha, ha mungken murah. Saboh sifeuet nyang sangat neugaséh, sangat neusayang oleh Allah, beugeumaséh, beumurah, beutatem meuseudeukah. Untuk taneucok amal keubaikan pahala nyang cukup rayeuk bak seudeukah, meunyoe hana péng, ék athé buet nyan? Ha. Meunyoe meunan, walau hana geuyue kaya, walau hana geuyue mita raseuki cula caloe, tapi untuk peuhasé buet haji, untuk peuhasé buet meuseudeukah, sama dengan beuna péng. Walau hana geuyue, beumakna mita péng meusunggoh untuk nak jeuet meuseudeukah. Mita péng meusunggoh nak jeuet usaha peumurah, peubantu ureuëng-ureuëng nyang laén. Mudah-mudahan na manfaat daripada ulôn tuan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Nyoe kheueh nyang dapat geutanyoe sampaikan malam nyoe. Mudah-mudahan 10 boh nyang ka neupeugah oleh ulama nyang hasil jih daripada tatem seumiké, mudah-mudahan jeuet geutanyoe amalkan dan beukai untuk taudeb di donya, dan singoh pahala jih insya Allah akan tareumpok di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pat na nyang kureueng, pat na nyang hana paih, pat na nyang salah, seperti biasa jih tamohon bak gurée-gurée untuk memperbaikinya. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله